2020 မှာကျတော့ ဒီရောဂါကြောင့် ကျွန်တော်တို့ လုပ်ငန်းခွင်နဲ့ အမျိုးမျိုး ခက်ခဲတာပေါ့။ 2020 ကတော့ အလုပ်ပါးတာပေါ့ဗျာ။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ ဒီကိုဗစ်ကာလဖြစ်သွားတဲ့ခါကျတော့ လူမကျတော့တာပေါ့။ လူမကျတော့ အလုပ်မဖြစ်ဘူး။ အလုပ်မဖြစ်တော့ အခက်အခဲတော့ ရှိတာပေါ့။ 8375 gaw dai Waimaw kaw na re. Dai gaw na ရပ်ကွက် 3 kaw nga ai ya, dai hku gait htut dut ai bungli galaw nga ai re. ခါတိုင်းလိုလို ကိုရိုနာဗိုင်းရပ်စ် မဖြစ်ခါကျတော့ မျိုးစီးပွားရေးပါ နည်းနည်း အဆင်ပြေတာပေါ့နော်။ အခု 2020 မှာ ဖြစ်ပွားခဲ့တဲ့ ကိုရိုနာဗိုင်းရပ်စ်ကြောင့် အခု ကျွန်တော်တို့ တောင်သူ ဘာစိုက်ရမှန်းမသိဘူး။ ဘယ်ဟာစိုက်ရင် ဈေးကွက်ဝင်မလား မသိဘူးနော်။ အခုလို ဒီလိုပဲ ဖြစ်နေတာ။ Ndai ana ahkya na majaw, hpa ma asin n pyi mat ai. Ja gumraw tam sha yang mung, moi na hta grai yawm mat ai le i, jak hkak ai le. Magam bungli gaw anhte shinggyim masha nga sat nga sha nga pra lam a galu kaba lam a npawt nhpang rai nga. Dai rai majaw gaw, ndai tsun na magam bungli galaw hkawm sa wa ahkying ten hta gaw, dai ni anhte lai wa sai ten na tsun na, wang lu wang lang na hkawm sa nga sa n mai gaw, dai ni nang ngai anhte mungchyum mungshawa yawng hkra gaw, ai chyoi je chyalu rai nga. Rai yang, dai hta e langai mi, mungchyum mungshawa langai mi hku nna anhte galaw sa ra magam bungli ni hta hkawm sa galaw gun hpai lu na matu gaw, dai ni anhte Myanmar mungdan mungdan kata hta e, ndai mungdan hkamja dap asuya kaw na mi e, masat tawn da, ndat tawn da, hkan nang hkan sa ra, rit kawp tara hpe anhte jai lang, ga shadawn na ndai hkawm sa na rai jang, mask hpe e, n-gup magap hpe e jai lang, rai na hkawm sa na, bai dum nta de bai du wa ahkying ten ni hta e, dai mung anhte ndai ta hpe kashin shaja ai tsun ai lam ni hpe galaw rai na anhte hkawm sa wa rai jang gaw, anhte hkum ngau shagu a galaw ra, sa ra ai, yaw shada ai bandung masing masa lam shagu hta gaw anhte grai wa myit dut dang ai lam n nga sha, anhte ndai hte rai na atsawm rai na hkawm sa jang gaw, magam bungli lam hpe atsawm rai na shin ja galaw gun hpai awng dang ai lam de lu la na re ngu na shawng nnan n-gun jaw mayu ai re. Ya, shaning hpun langai kaw, Karai Kasang chyeju hte, dai hku dingdum tup i, ni mi tup ngwipyaw hkamja de, sadi let di lu tut sha na matu, Karai Kasang hpe akyu hpyi let galaw sa wa na. နှစ်သစ်မှာ အခုလက်ရှိ အစိုးရတွေ ကာကွယ်ဆေးထိုးဖို့ ဆောင်ရွက်ပေးစေချင်ပါတယ်။ 2021 မှာတော့ ဒီကိုဗစ်ကြီး လွင့်ပျောက်သွားပြီးတော့မှ ကျွန်တော်တို့လူတွေ သာမန်အရင်တုန်းကလိုပဲ ပြန်လည်ပတ်ပြီးတော့မှ ကောင်းကောင်းမွန်မွန် လုပ်ကိုင်စားသောက်တဲ့ဘဝမျိုး ပြန်ရချင်တာပေါ့။ အခု 2021 မှာ ဒီလိုမျိုးနော် ကာကွယ်ဆေး မြန်မြန်လေးရအောင် ကျွန်တော်တို့ ဒါပဲ ဆုတောင်းထားတာ။ ကာကွယ်ဆေးရမှ ကျွန်တော်တို့ သွားလာတဲ့နေရာမှာ အဆင်ပြေချောမွေ့စွာနော် ရောင်းဝယ်နိုင်မယ်လို့ ကျွန်တော်ထင်တယ်။ Ya du na 2021 ning hta e, kyu hpyi shaja let moi na zawn e, ana ahkya n nga mat na, ngwi ngwi pyaw pyaw hte tam lu tam sha, nawku jawng mung pawngman bai sa e, dai hku byin mayu ga rai nga. နိုင်ငံတော်အကြီးအကဲတွေ၊ တာဝန်ရှိတဲ့လူအကုန်လုံး၊ နိုင်ငံတော်အတိုင်ပင်ခံပုဂ္ဂိုလ် ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည်အပါအဝင် အကုန်လုံး ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေပေါ့ဗျာ။ ဒီနိုင်ငံကြီးကိုလည်း အကောင်းဆုံးဖြစ်အောင် တည်ဆောက်သွားနိုင်ပါစေလို့ပဲ ဆုတောင်းပေးပါတယ်။ နှစ်သစ် အားလုံးနော် ကျွန်တော်တို့ ဘာသာမရွေး အားလုံး ကျန်းကျန်းမာမာ ချမ်းချမ်းသာသာနဲ့ စီးပွားရေး လူမှုရေး သာသနာရေး စောင့်ရှောက်နိုင်ပါစေလို့ ဆုတောင်းပါတယ်။ shaning nnan hta, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha mung chyum mung shawa, mungkan shinggyim masha yawng hkra gaw, kabu gara hkum dum lum rai na, ngwi pyaw simsa de, Happy New Year, 2021 ning shaning nnan hta, du dep shang lawm lu mi ga, ngu nna, mung chyum mung shawa yawng hkra hpe e, hkam la lu ai, anhte hkum nga shagu hkam la lu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let e, matut nna shi a chyeju hpe, chyeju dum let shi a man de anhte sit shang sa wa ga, ngu nna yawng hkra hpe e, n-gun jaw, kyu hpyi manggala shaman dat ya hku rai sai law.